Umiarsuit takornariartaatit nunatta ilarujussuani aasamut takussaassapput. Umiarsuimmi takornariartaatit aatsaat taama amerlatigisut nunatsinnut tikissapput. Qaqortumuinnarlu 60-it missaannik tulattoqartussaammat takornarialerisartut ulapputissamaaqaat. Tassa pernarluta aatsaat taama amerlatigisunik tikitseqassamaarpugut. Inuugujoq. Ullaassaq nunatta nalunaaqutaa malillugu sisamanngulersoq Qeqertarsuup Kujasersortaani nunap sajunnera pillugu matumani Qanoruumi sammisaqassaagut, isiginnaarluarisi. Allamilli sammisaqaqqaarallassagut. Tassa Avannaata Qimussersua Uummannami pisussaajunnaarmat Sisimiunut nuunneqarnerata kingorna Avannaaniit Sisimiunut qimusserpassuit angallanneqarnissaat piffissaq manna tikillugu unammillernartoqarpoq. Qimussimmi 40 tungaanut Avannaata Qimussersuanut angunnikuupput. Taakkuli ilaat Qimussersuarmut peqataassanerlutik arlalinnik peqquteqartumik nalornipput. Tassa apuuppoq Anton Street, Saattuninngaanneersoq. Siorna Avannaata Qimussersuaqarnerani siulliulluni tikittoq Anton Street ukioq mannamut aamma anguppoq. Kisianni Avannaata Qimussersuata Sisimiunut nuunneqariasaarnerani qimminik unammiartunillu assartuinerit unammillernartoqarneri nalornissutigai. Aap, tassa ilaana nalornisimaqaagut nuunneqarmalli. Aamma siornatigut misilereernikuugatsigu umiartorluta taqqavunga sukkanniukkiarluta. Taamami avannarpasitsigisumiit kujammut imaani angallatit atorlugit assartuineq qimminut sunniuteqartarpoq, ingammillu ullup sukkaniuffissap qanillivinnerani. Nakkaallaatigisimaqarpoq taanna nalunnginnatsigu aamma qimminut qanoq sakkortutigisoq taamatut angalaneq. Ukiorpassuarni suli atasinnaalluartoq. Saqqamiit Avannaata Qimussersuaqarnissaanut anguttut ilagaat Michael Uno Jensen. Taannalu Saqqamiit angallammik Ilulissiariarluni Ilulissaniit Sisimiunut timmisartumik aqqutissaqarpoq. Kisianni imminuinnaq eqqarsaatiginani unammeqatissanili eqqarsaatigalugit nalorninartumiinneqarpoq. Uanga tassa nalornissutigilaarakku massakkut paasisakka malillugit Innaarsuit anguniuffianni, Saqqallu anguniuffianni katillugit qimussit arfinillit kisimik aqqutissaat qulakkeerneqartoq. Maannalu paasisagut najoqqutaralugit Uummannap anguniuffiani anguttut Sisimiunukassagunik qeqertamut itueqqaarlutik angallatigisassartik angusinnaavaat. Aqqutissaqannginnatta taavalu aamma peqataatitserusulluta allatut ajornartumik akuerisimavarput massa ukiorsuaq, sikut avataata sikui aamma avasinngimmata taakkuttaa quilertagilaaraluarlutik. Uummannamiit, Ilulissaniit Qeqertarsuarmiillu Avannaata Qimussersuanut anguttut angallatissaqanngippata qimussit 11-iinnaat Sisimiuni sukkaniuteriaannaapput. Tamannalu Sisimiunut timmisartukkut aqqutissaqartup Saqqameersup nammineerluni apeqquserpaa. Ileqqorissaarneq eqqarsaatigalugu ukua ilaannakuugallaartumik unammisoqassappat nammineerlunga uanga apeqquseqqavara naapertuilluarneq eqqarsaatigigaanni ukua unammeqataalluartartut Uummannap sullua Ilulissat Qeqertarsuakkut allallu aqqut peqqutigalugu tikinneriataassappata tassa qimussit arfiniliinnaat tikissappata taavalu Sisimiormiut kisiisa unammillugit taanna uanga isummanni apeqquseqqavara. Maanna toqqaannartumik attaveqarfigissavarput nunatsinni qimussertartut kattuffianni siulittaasoq maanna Uummannamiittoq Mikkel Jeremiassen. Angussimasut ilaat Sisimiunut unammiarnissaminnut nalornipput. Taakkununnga qanoq oqaaseqarsinnaavimmi taava? Tassa uanilluartoq KNQK-minngaanniit anguniagarput imaluunniit qulakkeerusutarput. Anguarput taama oqaatigalugu tassa anguniuffiit anguniutitaqarnikut tamarmik tassa Upernavik, Eqqaa taava Ukuisani anguniunnikut Uummannaq, Saqqaq, Qeqertarsuaq, Ilulissat, Kangaatsiallu anguniuffianeersut qimussit taakkua peqataasoqarnissaat aamma angallannikkut imaatigut assartuinikkut taanna ualilluartoq qulakkeerparput angallatissarsissuppagut. Uani Sisimiunut allatut ajornartumik nuussoornitsinni angallatissaqartinnikuuagut, imaanngilaq angallatissaqartinnagit nuukkigut. Kisianni nuussoornitta kingorna angallatip atugassata aappaa taanna putusoorsimavoq, taanna tassa soorunami uagut susinnaanngilarput, kisianni tassa tassani erloqinartorsiuleraluarsimavugut ilumoorpoq. Mikili, paasinarpoq qimussersuarianik angallassiniarneq unammillernartoqartoq. Sooruna taama inissittoqartartormi taava? Tassa KNQK aaqqissugaanut sunulluunniit isumannaallisaaneq normu et-iujuaannassaaq. Sumiikkaluarpalluunniit qimussersuaq Sisimiuni Ilulissani Uummannami sumiikkaluarpalluunniit aamma meeqqat eqqaamassavagut, meeqqat qimussersuarat aamma eqqaamasassavarput ilanngullugu. Taamaattumik isumannaallisaanerup aallaqqaataani naaneranut ukkatarinissaat pisussaaffeqarpugut aamma kattuffimmi. Isumannaallisaaneq uteqqiavat, matumaniuna isumannaallisaaneq qanorpiaq paasarialik eqqartorit? Tassa assigiinngillat soorunalimi, sorpassuarnik imaqarsinnaavoq isumannaallisaaneq, siku issussusia pineqarsinnaavoq, kisianni aamma assigiinngitsut eqqarsaatigalugu soorlu aaqqissuissaagaluaniit maani Uummannap 85-iminngaanniit titartaanngorlugu aap inersimasut ingerlaarfissaat, aammalu meeqqat ingerlaarfissaat pinikuuvugut. Kisianni piffissap ingerlanerani tamatta ilisimasatsitut meeqqat unammisussaattut titartaqarnikkut nalaat tamarmik imaannanngorpoq. Assersuutigalugu taanna. Taamaattumik ila taavalu aamma titartakkamik nutaamik tunineqarata. Sorpassuarnik imaqarsinnaavoq isumannaallisaanerup ima aamma silaannakkut angallanneruppat, aammalu imaatigut angallanneruppat. Taamaattumik isumannaallisaaneq eqqarsaatigalugu angallatit atorneqartut kisimiitinnginnissaa aamma tamaviaarutigisimavarput marlullu qulakkeerlutigit. Taava taama inissittoqarnerani anngussimasut ilai peqataasinnaavinnaassapput? Tassa oqarnittut anguniuffiit aatsaannguaq taajukkakka qujanartumik peqataataqarnissaat tamarmik qulakkeerpoq. Soorunami ilai amerlanerulaarput, ilai ikinnerulaarput. Tassa angallatit periarfissiissutai uagut pisisutut, taakkua tassa atuinnartussaavagut immerlugillu periarfissiissutaasa iluanni. Kisianni tassa katillugu Sisimiuni peqataasussaareersoq saniatigut avataaniit tikittussat qimussit 25-anngorput. Mikili, paasivat una apertorlugit soorlu Upernavimmiit qimussersuarmut peqataasussat anguniuttuni angussimasuni tallimanit pingasuinnaat peqataassapput, sooruna? Tamassa susinnaanngisatta ila soorlu timersortitseqatigiit tassa oqartaani ikineqarsinnaasut qimussit qimmit 36-annaapput. Qimussittut naatsorsorutsigu qimussit pingasut, tassa isikkanik marlunnik qimmillit pingasut. 12 gange 3, tassa 36. Taamaakkami, tassa ilisimareerpaat aamma ukioq manna taanna aatsaat tulinngilaq. Taava ukiorpaalunni ilisimareerpaat aamma anguniunni sioqqullugulu ilisimareerpaat pingasuinnaat ikineqartussaasut. Tassa oqartaat eqqarsaatigalugu. Mikil, naggataata tungaatigut soorlu avannaaninngaanniit Sisimiut tungaanut ingerlagaanni Nassuttuup nalaa tamanna sikunik ulorianartorsiorfiusinnaasarpoq. Qimussersuanngoriarnissamut ullut aqqaliniinnanngorput, unammisussat tamarmik apuussinnaanissaat qulakkeersinnaavisiuk? Tassa taanna neriuutiginiartigu pingaartumik silap sikullu naakkissagatigut, takusinnaasatsitut akunnerup naanerani anorsarissaarput nunat tungaanut anorlilaartussaavoq taanna neriuppunga allanngussanngitsoq taamaaginnassasorlu. Mikkel Jeremiassen, qujavugut piffissaqarfigigatsigut. Qujanaq ilissilu. Nalinginnaasumik nakorsaanermik immikkut ilisimasalittut ilinniartut siusinnerusukkut Danmarkiliartariaqartarput. Pikkorissarnerilli arlallit nunatsinni maanna pikkorissarfigisinnaalerpaat. Tamanna peqqinnissaqarfiup pikkorissaanernik arlalinnik ingerlanneqarsinnaatitsilerneratigut periarfissaalerpoq. Taama nunatsinni peqqinnissaqarfik tusagassiorfinnut nalunaarummi allappoq. Pikkorissaanerit Danmarkimi pikkorissaanerit assigaat aammali nunatsinni pissutsit immikkut ittut ukkanneqarlutik. Nunap immikkoortuani sermersuumi nakorsaq nunatsinnilu nalinginnaasumik nakorsaanermik immikkut ilisimasalittut ilinniartitaanermut akisussaasoq Gert Muldvad oqarpoq. Inuit isumaliortaat timikkut napparsimasut innarluuteqartullu peqatigiiffiat Suisaq nutaamik siulittaasortaarpoq, tassaalluni Cecilie Marie Hardenberg. Sugisami ukiuni kingullerni 19-ini siulittaasuusoq Ezekias Terkelsen soraarninngornermi kingorna siulittaasuujunnaarpoq. Aningaasat peqatigiiffimmut tapiissutaasartut iluaqutsiullugit peqatigiiffimmi ukiut 19-it ingerlaneranni ilaasortat amerliartorsimapput. Taamaattorli inuit isumaliortaatsimikkut napparsimasut innarluuteqartullu politikkikkut tapersersorneqarnerat naammaannarsimasoq siulittaasutut tunuartoq Ezekias Terkelsen oqarpoq. Taassuma taama oqarnera siulittaasunngortup Cecilie Marie Hardenbergip isumaqatigaa. Iluamik tapersersorneqarnerput misiginikuunngilarput, kisianni tapersersorneqarnissarput pisariaqaateqartorujussuuvoq, pissutigalugu isumaliortaatsikkut nappaatillit innarluutillillu ikinnginnamik nunatsinni, taakkulu pillugit suliniutaasartut ersarigatik, Cecilie Marie Hardenberg oqarpoq. Qulequtarisarput maanna tikipparput. Umiarsuit takornariartaatit aatsaat taama amerlatigisut nunatsinnut aasap ingerlanerani tikissapput. Umiarsuimmi takornariartaatit nunatsinni sumiiffinni assigiinngitsunut 480-eriarlutik tulannissartik Visit Greenlandimut nalunaarutigereersimavaat. Taakkualu siornarnit 100-ungaanit amerlanerupput. Qaqortumuinnaq 60-it missaannik amerlassusilinnik tulattoqartussaammat takornarialerisartut ulapputissimaaqaat. 22-nik ukiulik Nicky Benson takornarianik angallassisartutut ilinniagaqarsimagami aasaanerani umiarsuit tikikkaangata umiarsuarmi takornarianik sullissisarpoq. Kalaallit Nunaat pillugu arlaat apeqqutissaqarani uanga akisariaannaassavakka. Umiarsuarmik tikittoqaraangat tikinneraniit aallarnissaata tungaanut ulapittarpoq. Umiarsuarmi minnerpaamik 12 timer sulisarpugut. Taava, ja, tassa nammineq uagut nakkutigisarparput qanoq sivisutigisumik sulisarnerlugu, kisianni minnerpaamik 12 timerissavara. Ukioq manna umiarsuit takornariartaatit Qaqortumut tikittussat ilaasui katillugit 68.000-it sinneqarmata suliffeqarfiup umiarsuarlutik takornarianik sullissiviusup pisortaata aatsaat taama amerlatigineqarpai. Tassa pingaarluta aatsaat taama amerlatigisunik tikitseqassamaarpugut. Umiarsuaq takornariartaat tikikkaangat ilaasut ikaartaamik illoqarfimmukaanneqartarput. Siorna umiarsuit 40 tikipput, ukioq mannalu 59-iupput. Taamaammat ulapputtoqassaqisoq Greenland Circulansip pisortaata qularutiginngilaa. Ulapputtoqassaqaaq assut piareersaatit ingerlateqaagut, ingammik sulisussat tungaatigut. Taava aamma kaffillerniat aamma ilaterput qujanartumik. Takornariat tikikkaangata Greenland Circulans takornarianik angallassisartunik 15-inik sulisoqartarpoq. Ilaannili sulisussat amigaataasarput. Ja, amigaateqaannavittarpugut. Aasaffaarinnerani ilinniartorparujussuit tikeraarnerani tassani amigaateqarneq ajorpugut. Nuannertaqaaq ila sulerusut amerlasarnermut. Taava kisianni ilinniarnerup aallarteqqinnissaata tungaanut aggustus naajartornerani imaannaanngitsorujussuarmik sulisussaaruteriataartarpugut. Umiarsuarlutilli takornarianut tammajuitsussanik soorlu makkuninnga tuniniaasartut aammalu ima aliikkusersuisinnaasut amerliartornerat Greenland Circulansip pisortaata tulluusimaarutigaa. Utersaarnera taanna assukulaaruk pilluarnarami tivasartoqarmat. Taamaakkami tulluusimaarnartaqaaq takornariat aqqutigalugit aamma taanna qaffassassagatsigit. Takornarialerinermillu ilinniagaqarsimasoq angallassissalerusuttunut kajumissaarivoq. Sullissinerit nuannarigassigit taava misilittariaannaavoq turistilerinermi. Umiarsuit takornariartaatit assigiinngitsut nunatsinnut siorna 388-eriarlutik tulapput. Kinap præsidentia Ruslandimut ulluni makkunani tikeraarpoq. Ruslandimullu atassuteqarnertik assut pingaartillugu nunap tikeraarfimmi præsidentia naapereerlugu ippassaq oqaatigaa. 中方高度重视啊。 Kinap Ruslandillu atassuteqarnerat Kinamit pingaartittorujussuuarput, tamannalu oqaluttuarisaanermit aallaaveqarpoq. Nunalummi sanileriippugut periusissiortarnikkullu suleqatigiilluta. Tamanna isumaqarpoq qanittumik atassuteqaqatigiinnitsinnik. Nunat taakkua siuttuisa attaveqatigiinnerat suli qaninnerulersutut ippoq Xi Jinpingip Vladimir Putin Kinamut ullumi tikeraarsarmagu. Tikeraarnissaa ukiup uuma ingerlanerani pissasoq naatsorsuutigineqarpoq. Good morning, everyone. Xi Jinpingip Ruslandimut tikeraarnera nunarsuarmioqatigiinnit arajutsisimaneqanngilaq. Xi Jinpingillu eqqissiqatigiinnissamut pilersaarutaa Ruslandimullu tikeraarnermini nunap præsidentianut Vladimir Putinimut nassataa USA-mi nunanut allanut ministerip Antony Blinkenip qularaa. Calling for a ceasefire that does not include the removal of Russian Sakkuakkunnaarnissamik kaammattuineq russit sakkutuuisa Ukrainemit qimagunnissaannik kinguneqanngitsoq russit saassussinerannik ilaliineruinnassaaq. Ruslandillu nunamik saniliminik pissaarneq atorlugu tiguaaniarneranik akuersaarneruinnassalluni. Ruslandip kangisissortaani Sibiriami nannut silap pissusiata allanngoriartornerata kingunerisaanik nungutaanissaminnut aarlerinartorsiortut immikkut iliuuseqarfigineqarput. Nannullu ukua marluk Marthamik Ursulamillu atserneqarsimasut annaanneqartunut ilaapput. Taakkua uumasuusivimmik Krasnoyarsk Zoomi uumasunut nakorsap pisortaata Georgi Belyaninip annaanniarneqarnerini ilaavoq. Как сотрудника. Ursula Dixon Townimut aavarput innuttaasunumi ulluni arlalinni ersiortitsisimavoq. Marthalu Norilskip illoqarfiani eqqaavissuarmiittoq paasitinneqarpugut. Takusaratsigu siumukarput nakeriallannarpoq. Uumasut pinngortitamiittussaagaluarput eqqakkanilli assaassuit eqqaanniippoq. Eqqakkallu puiaasat puussiallu akornanni ingerlaarujoorluni. Uumasuusivissuarlu manna uumasunut silap pissusiata allanngoriartorneranik eqqugaasunut annaassiniartarfissamik pilersitsinissamik pilersaaruteqalersoq Georgi Belyaninip oqaluttuaraa. Которая идёт по горам мусора, там, среди бутылок, среди прочего. Nannut taakkua tamarmik maanna isumannanngillat, nerilluartarput immikkullu nerisassaqartinneqarlutik, aamma immikkut ilisimasallit nakkutigaat. Nannunut annaassiniartarfissamik maani Krasnoyarskimi pilersitsinissarput neriuutigaara. Atortut pisariaqartinneqartut pigaagut, misilittagaqarpugut, naak annertugisassaanngikkaluartut iluaqutaaqaat. Qeqertarsuarmiut ullaap arlallit nunap savinnerata kingunerisaanik ullaassaq itertitaapput. Qeqertarsuup kujataata tungaani immap naqqaniit 25 kilometerinik ititsigisumi Richterip uuttuutaa malillugu 4,4-mut uuttuuteqartumik ullaassaq sisamanngulersoq sajuppoq. Qeqertarsuarmi innuttaasut arlaqartut sajuttoqarnerannik ullaassaq itertinneqarsimasut oqaloqatitta oqaluttuaraat. Tamannalu aamma GEUS-imi nunap iluata pissusaanik ilisimatuup Trine Dahl Jensenip uppernarsarpaa. Der skete et jordskælv her i nat, grønlandsk tid, klokken Kalaallit Nunaata nalunaaqutaa malillugu ullaassaq sisamanngulersoq nuna sajuppoq. Nunap sajunnera Richterip uuttuutaa malillugu 4,4-mut uuttuunneqarpoq. Qeqertarsuup kujataani illoqarfimmit 19 kilometerisut ungasitsigisumi immallu naqqanit ammut 25 kilometerisut ititsigisumi sajunneq pivoq. Så det var et forholdsvis Nunap sajunnera sakkortungaatsiarpoq, taamaattoq nunap sajunneri taama sakkortutigisut ukiumut marlussoriarluta misigisarpagut, aamma ullaassaq nunap sajuffiata nalaani siornatigut tamanna pisareersoq ilisimavarput. Ukiunili kingullerni Qeqertarsuup ungasinngisaani nunap sajuttarnera takornartaanngilaq. 2014-imi 2016-imilu nuna sajuttoq oqaluttuarivarput. Tamannalu aamma ilisimatuup nassuiaatigaa. 2016, der havde vi tre Ullaassaq nunap sajunnerata sakkortoqataanik 2016-imi pingasoriarluni nuna sajuppoq. Tamatumalu kinguninngua arlaleriarluni sajoqqilluni. Tamaani nuna sajuttartoq ilisimavarput, sajunnerilli annertunngillat ulorianaratillu. Qeqertarsuarmi nunap sajunnera pillugu Kalaallit Nunaanni Politiit attavigineqarsimanngitsut politiit pigaartuisa pisortaat Peter Bauer KNR-imut oqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut marlunngornermi 21. marsi takutissinnaasagut. Nutaarsiassaatigut allat KNR-ip nittartagaatigut knr.gl-ikkut aamma malinnaavigineqarsinnaaneri eqqaasitsissutissavara. Tassuugulu silassamut ilmasaarut saqqummiunneqariarpat Illeq arfineq-pingasup qeqqani toqqaannartumik aallakaatinneqarnissaa ilanngullugu aamma eqqaasitsissutissavara. Qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluarisi.